Atensione a destra. Buongiorno. Che paura. Dentro. Sinistra. Sinistra. Oh, no, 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 sinistra, ho detto io sinistra.